Aeth yr wythnos heibion araf iawn. Ond roedd gan Rhan ddigon i'w wneud. Roedd y swyddfa'n brysur iawn, ac yn ei amser rhydd, roedd rhaid i'r Americanwr chwilio am ddillad cynnes i Miriam ar gyfer y daith. Doedd dim cot fawr ganddi, a byddai hynny'n tynnu sylw pobl ar y daith, gan fod y tywydd yn troi mor oer. Roedd y Natsiaid yn apelio ar bobl yr Almaen i anfon dillad cynnes i'r milwyr a'r ffrynt Rwsia. Felly doedd dim llawer o ddillad ar ôl yn y siopau. Ond oedd hynny ddim yn broblem i Olaf Mair. Roddodd e restr o enwau a chyfeiriadau i Rhan. Maen nhw i gyd yn barod i werthu ar y farchnad ddi, meddai wrth yr Americanwr. Rho'r rhestr ar dy gof, ac wedyn llosga hi. Ymwelodd Rhan a 3 o'r dynion ar y rhestr, cyn dod o hyd i got fawr addas i'r ferch. Roedd yn ddrud iawn, ond doedd dim dewis ganddo. Roedd e'n dechrau poeni am arian erbyn hyn. Doedd e ddim eisiau mynd a gofyn am help i Lys Genhadaeth yr Unol Daleithiau yn Berlin. Roedd Almaenwyr yn gweithio yno hefyd, ac roedd yn bosibl bod y sbiwr yn ei misg. Na, byddai'n rhaid iddo droi at Olaf Mair eto. Roedd yr amser yn mynd heibio'n arafach byth i Miriam Jacob. Roedd hi'n mynd allan bob amser cinio at y gamlas ac yn gweld Rhan yn y pellter, ond doedden nhw ddim yn siarad â'i gilydd o gwbl. Fel roedd y dyddiau'n mynd heibio heb newyddion, roedd y ferch yn digaloni. Doedd pethau ddim yn dda yn y geto. Roedd mwy o bobl wedi diflannu'n ddiweddar. Doedd neb yn mentro allan ar ôl iddi diwyllu. Bob nos, cyn mynd i'r gwely, roedd Miriam yn mynd ar ei phenliniau ac yn gweddio dros yr Americanwr ifanc, oedd yn mentro ei fywyd drosti hi. Roedd Olaf Mair yn poeni hefyd. Roedd e'n trefnu popeth gyda'i ffrindiau ymhlith gelynion y rhaich, ond oedd e ddim yn siŵr a byddai'r cynllun yn gweithio. Oedd digon o amser ganddyn nhw i gynhyrchu papurau ffug i Miriam a Rhan, pe bai'r Americanwr ar ei ddewis yn cael ei dal gan y Gestapo. Weithiau roedd gwaed Olaf yn fferi. Aeth dyddiau rhagfyr heibio. Y 4, y 5, y 6. Yna, ar fore'r 7, daeth y newydd brawychus o'r cefnfor tawel. Synodd Rhan wrth weld car Olaf o flaen drws y fflat. Agorodd Olaf drws y Mercedes iddo, ac aeth Rhan i mewn. Oes rhywbeth yn bod, Olaf? Gyfynodd yn bryderus. Tynodd Olaf y sigaret o'i geg. Oes, meddai. Mae Roosevelt wedi cyhoeddi'r rhyfel yn erbyn Japan. Syllodd Rhan arno. Am pam, gyfynodd. Y bore yma, fe ymosododd awyrennau Japan ar eich llynges chi yn Pearl Harbor. Dechreuodd meddwl Rhan redeg yn wyllt. Sut byddai'r newyddion yn effeithio arno fe a Miriam? Beth am Hitler, gyfynodd yr dyn o Sweden. Cododd Olaf ei ysgwyddau. Dydy Hitler ddim wedi ymateb eto, meddai. Fe bydd e'n cysylltu â Mussolini cyn penderfynu dim. Os bydd rhyfel rhwng yr Almaen ac America. Roedd Rhan yn meddwl yn uchel, fe fydd ar ben arna ti, meddai Olaf. Tynodd yn ddwfn ar ei sigaret. Wyt ti eisiau anghofio'r holl beth? Nac ydw. Roedd llais yr Americanwr bron yn grac. Wel, mae'n rhaid i ni ddod â'r cynllun ymlaen dipyn, ebe Olaf. Gwranda, arna un ofalus. Senior Cavallo? Cododd yr eidalwr i ben. Ie? Eisteddodd Rhan mewn cadair o flaen y ddesg lle roedd Cavallo'n gweithio. Rydw i wedi penderfynu ysgrifennu erthigol am y bomio yn Berlin cyn cychwyn am y ffrant. Rydw i eisiau gweld y bomio drosodd fy hun. Chwarddodd yr eidalwr. Dydw i erioed wedi cwrdd â rhywun fel chi, Senior Davies, meddai. Rydych chi eisiau mentro'ch bywyd chi y bob y dydd, Dyna fy'n gwaith i, meddai Rhan yn sych. Siglodd Cavallo i ben. Na, atebodd. Cymerwch y gyngor gen i, arhoswch yn ddiogel dan ddear ac ysgrifennwch eich erthigol yno, Ond roedd golau'r rhyfedd yn llygaid yr Americanwr. Os bydd bomio heno, meddai. Rwy'n mynd allan i ddisgrifio beth sy'n digwydd. Wrth lwc, daeth awyrennau Prydain i fomio Berlin y noson honno. Am 10 o'r gloch, gwisgodd Rhan ei got fawr a gadael y fflat am y tro olaf. Aeth e a dim byd gydag e, dim arian, dim newid sanau, dim brws danedd. Roedd Olaf Mair wedi bod yn bendant am hynny. Tra oedd e'n cerdded trwy'r strydoedd, roedd y bomiau'n disgyn ar y brifddinas, ac roedd yr awyr yn llawn fflachiau a fflamiau.
O'r diwedd, cyrraeddodd estryd o'r enw Berkstrasse. Pan daeth o hyd i'r rhif 71, curodd 2 gwaith ar y drws. Agorwyd y drws yn araf, a gwelodd y hen wraig yn sefyll yno. Tyrone Davies, meddai wrthi. Nodiodd hi o'i ffen, a dilynodd hi mewn i'r tŷ. Aeth hi ag ei lawr y grisiau i seler, lle roedd grŵp o bobl yn eistedd o gwmpas lamp. Roedd y seler yn oer a llaeth. Aeth Tyrone i eistedd yn y cysgodion yng nghornel yr ystafell. Dywedodd neb air wrtho fe. Pan aeth Miriam at y gamlas y prynhawn hwnnw, welodd hi mod Tyrone. Arhosodd y ferch tan hanner awr wedi 2, ond yn ofer. Aeth hi adref yn drist. Doedd hi ddim wedi siarad ar Americanwr ers dyddiau lawer, ond roedd hi wedi bod yn hapus dim ond i weld e yn y pellter. Fel yna roedd hi'n gwybod bod popeth yn iawn. Pan aeth yr 8fed o Ragfyr heibio hefyd, heb iddi weld Tyrone, dechreuodd hi boeni'n fawr. Beth oedd wedi digwydd? Oedd e wedi cael ei arestio? Oedd e wedi cael ei anafu yn ystod y bomio? Aeth y 9fed o Ragfyr heibio hefyd heb unrhyw newyddion. Doedd hi erioed wedi teimlo mor unig. Roedd hi'n dal i weddio dros yr Americanwr bob nos, ond nawr roedd clustog y gwely'n wlyb gan ei dagrau. Yn y cyfamser, roedd Tyrone yn byw mewn math o freuddwyd, neu hunllef yn hytrach. Roedd pob person yn y seler yn cuddio rhag y Gestapo. Roedd 4 dyn yno a 2 wraig. Roedd un o'r dynion yn hen ac yn sâl, ac roedd peswch ofnadwy arno. Doedd dim tân yn y seler, dim ond y lamp. Roedden nhw i gyd yn teimlo'n oer iawn trwy'r amser. Y noson gyntaf, rhoddodd Tyrone ei got fawr i'r hen wr. Roedd yn well ganddo deimlo'n oer na chlywed o'r hen wr yn pesychu fel yna. Doedd dim llawer ganddynt i fwyta chwaith. Unwaith y diwrnod roedd yr hen wraig, perchenog y tŷ, yn dod â chawl iddyn nhw, a sawl darn o fara sych. Roedd y cawl yn boeth, ond dim ond ychydig o datws oedd ynddo, a doedd dim cig o gwbl. Roedd Tyrone yn poeni am Miriam trwy'r amser ac yn hiraethu amdani. Roedd yn flin ganddo nad oedd e wedi cael cyfle i siarad â hi cyn diflannu. Dim cyfle i siarad am y dyfodol. Ond wrth gwrs, pe bai cynllun Olaf yn methu, fyddai dim dyfodol iddyn nhw. Ar fore'r 10fed o Ragfyr, canodd y ffôn yn swyddfa Olaf Mayer am hanner awr wedi 9. Cododd Olaf y derbynydd. Halo? Pwy sy'n siarad? Herr Davies? Dechreuodd calon Olaf guro'n gyflymach. Nage, Olaf Mayer yma. Wy'n ffonio o'r gwasanaeth propaganda, Herr Mayer. Von Stahl ydi fe nhw i. Mayor von Stahl. Fe ddylai Herr Davies fod wedi dal tren y bore yma am 9 o'r gloch, ond daeth e ddim. Rwy'n gweld, Herr Mayor, meddai Olaf yn ddifrifol. Arhoswch am moment, os gwelwch yn dda. Yakamura. Daeth y dyn o Japan i mewn i'r swyddfa. Ie, meddai. Mayor von Stahl o'r gwasanaeth propaganda ar y ffôn. Mae'n gofyn am Tyrone Davies. Cymerodd Yakamura y ffôn. Bore da, Herr Mayor, meddai. Beth ydy'r broblem? Esboniodd von Stahl eto, ei fod eisiau siarad â Tyrone Davies. Dydy honni ddim yn bosib, Herr Mayor, atebodd y dyn o Japan a gwen fach. Aeth Herr Davies allan yn ystod y bomio 2 noson yn ôl. Dydy ni ddim wedi weld ers hynny. Nag ydy, dydy e ddim mewn unrhyw ysbyty. O, wrth gwrs, Herr Mayor, rydyn ni wedi cysylltu ar heddlu yn barod. Och neidiodd Yakamura yn ddwfn, ond roedd e'n dal i wenu. Ydy, Herr Mayor, gytunodd. Mae'n amlwg bod Herr Davies wedi malw. Roedd y 4ydd dydd wedi mynd heibio, heb i Miriam weld yr Americanwr. Roedd hi'n ymddwyn fel robot. Roedd hi'n gwneud y gwaith tŷ fel arfer, ond roedd hi wedi colli diddordeb mewn popeth. Ar noson y 10fed o Ragfyr, clywodd hi rywun yn curo ar drws ffrynt y tŷ. Miriam! Agorodd y ferch drws y hystafell wely. Peidiwch â phoeni, Ffraw Salaman, fe a fi. Aeth i lawr y grisiau ac agor y drws ffrynt. Roedd dyn tal yn sefyll yno. Roedd e'n gwisgo cot fawr drwchus rhag yr oer ni. Roedd car wedi barcio o flaen y tŷ. Ffrawlein Jacob. Ie? Mae'n rhaid i chi ddod gyda fi. Mynd gyda chi? Roedd ofn mawr ar y ferch. Ond i ble? Does dim amser i ofyn cwestiynau, Eberdeen yn llym. Dewch ar unwaith. Clywodd i rywun yn symud lan llofft. Miriam,
Be sy'n digwydd? Gweiddodd Her Salaman o ben y grisiau. Doedd y ferch ddim eisiau achosi trafferth i'r hen gwpl. Dilynodd i'r dyn talu'r car, gan gau drws y tu ôl iddi. Roedd hi'n siŵr na byddai hi'n gweld y tŷ eto. Roedd pobl y stryd yn cuddio y tu ôl i'w llenni. Byddai nhw ddim yn gwneud dim i'w helpu hi. I'r cefn, meddai'r dyn. Agorodd e'r drws a gwthio'r ferch i mewn. Eisteddodd y dyn yn y sedd flaen a chychwynodd y peiriant. Gyron nhw drwy strydoedd y geto, a pan gyrhaeddon nhw'r ffordd fawr, trodd y gyrwr y car i gyfeiriad canol y ddinas. Roedd Berlin i gyd mewn tywyllwch rhag ofn awyrennau Prydain, ac roedd haid i'r dyn yr un ofalus iawn. Yna, troion nhw gornel a gweld grŵp o filwyr ar ochr y ffordd yn dal lampau ac yn stopio'r traffig. Tynwch eich seren, Dafydd, ddai'r dyn yn sydyn. Beth? Cuddiwch chi o dan y sedd, ebe'r dyn, brysiwch. Mae cot fawr ar y sedd wrth eich ochr. Mae cerdyn adnabod newydd i chi yn y boced. Stopiodd y car o flaen un o'r milwyr. Gostyngodd y gyrwr ei ffenestr. Yr ochr arall i'r ffordd roedd swyddog yn gweddi gorchmynion mewn llais crac. A'ch papura chi, meddai'r milwr. Oes problem, gyfynodd y gyrwr yn ddymunol, gan estyn y papurau iddo. Nag oes. Edrychodd y milwr ar y papurau. Felly, Olaf Mayer yw eich enw chi, a gohebydd papur newydd ydych chi? Nodiodd Olaf ei ben. Ie, meddai. Rwy ar fy ffordd i'r orsaf. Ond roedd y milwr wedi troi ei sylw at y ferch hardd yn y sedd gefn. Roedd Miriam yn dal i chwilio am ei phapurau ym mhocedi'r got fawr. Roedd ei chalon yn curo fel drwm. Beth ydy enw'r swyddog na? Yr un sy'n gweddi trwy'r amser, gyfynodd Olaf yn sydyn. Capten o'r SS ydy e, atebodd y milwr. Capten Donat. Donat, gwenodd Olaf. Rwy'n un abod yn iawn, rwy wedi ei helpu ei gerdded adref o'r lliad las mwy nag unwaith. Agorodd llygaid y milwr yn eang. Roedd gan glwb nos y lliad las enw drwg iawn. Donat? Yn meddwi? Gyfynodd. Nodiodd Olaf ei ben. Mae e'n hoffi'r merched hefyd, ychwanegodd gyda winc. Unrhyw ferch. Roedd y milwr wedi anghofio'r ferch yng nghefn y car. Roedd stori dda ganddo i'w dweud wrth y milwyr eraill. Ewch ar eich ffordd, Herr Mayer, meddai, wrth y dyn o Sweden. Nos da! Gyrodd Olaf i ffwrdd gan sychu'r chwys ydi ar ei dalcen. Doedd e ddim wedi cwrdd â chapten Donat erioed yn ei fywyd. Ymhen hanner awr gyrhaeddon nhw stryd gul. Trodd Olaf i mewn i'r stryd a stopio'r car, ond heb ddiffodd y peiriant. Agorodd drws un o'r tai ar y chwith, a daeth dyn allan, aeth e'n syth at y car. Ceri'r cefn, meddai Olaf. Brysiar ydyn ni wedi colli amser yn barod. Agorodd y dyn y drws ac aeth i mewn. Trodd Miriam ag edrych arno. Rhan! Rhoddodd yr Americanwr ei freichiau o'i chwmpas a'i chysanu'n dyner. Ond roedd Olaf Mayer yn meddwl am bethau pwysicach. Mae papurau ffug da Miriam, meddai. Dagmar Sachs ydy hi henw newydd, ac mae hi'n gweithio yn y gwasanaeth propaganda yma yn Berlin. Honawr, mae hi'n gofalu amdana ti a dy daith di, Tyrone. Mae cyfeiriad y daith wedi newid tipyn erbyn hyn, wrth gwrs. Dwi ti ddim ar dy ffordd i ffrant Rwsia, ond i ffin y Swistir. Diolch i ti am bopeth, meddai Tyrone, gan ddal y ferch yn dyn yn ei freichiau. Taniodd Olaf sigaret. Gyda llaw Tyrone, meddai, ble mae dy got fawr? Roedd dyn sal iawn yn y seler, esboniodd yr Americanwr. Dewais i fy nghot gyda fe. Och, neidiodd Olaf yn ddwfn. Rwyt ti'n anobeithiol, Tyrone, meddai. Fe fydd rhaid i ti gymryd fy nghot i. Dechreuodd yr Americanwr brotestio. Dywedodd Olaf yn llym, does dim amser dan ni ddadle am got fawr, Tyrone. Mae tren yn gadael am München am 15 wedi 11. Mae'n rhaid i chi'ch dau fod ar y tren yna. Diolch i'r papurau ffug roedd Olaf wedi rhoi iddyn nhw. Chawson nhw ddim trafferth i gymryd y tren am München. Doedd dim llawer o deithwyr ar y tren, a llwyddon nhw i ddod o hyd i gompartment gwag. Roedd Miriam yn teimlo'n rhy nerfus i gysgu, ond ar ôl 2 noson yn y seler oer, roedd yr Americanwr yn teimlo'n gyffyrddus iawn yn y tren cynnes, a chysgodd e heb unrhyw drafferth. Daeth plismon unwaith yn ystod y nos ac edrych ar bapurau'r teithwyr, ond roedd yn amlwg ei fod e'n flinedig iawn, achos roddodd e'r dogfennau nôl iddyn nhw heb eu hagor. Hyd yn hyn rydyn ni wedi bod yn lwcus iawn, meddai Miriam. Rhwbiodd Tyrone ei lygaid. Roedd y plismon yn lwcus hefyd, atebodd yn sych. Mae gwn da fi, Miriam. Chwiliodd yn ei boced, a daeth â ffecin lliwgar allan. Pecyn o sigarennau oedd e. Mae Olaf
Olaf wedi anghofio ei lucky strike, meddai. Gwenodd Miriam arno. Mae Olaf wedi bod yn ffrind da i ni, sylwodd hi. Caeodd Tyrone ei lygaid. Harry, cytunodd un o'r gyrraeon. Ond mae diwrnod hir o'n blaen i, Miriam. Ces i a gysgu. Cyrhaeddon nhw München am 9 y bore. Disgynnon nhw o'r tren gyda'r teithwyr eraill. Edrychodd Tyrone o'i gwmpas am foment. Yna cerddodd at amserlen fawr ar wal yr orsaf. Chwilio am Kempton neu Bregenz, meddai, wrth y ferch. Maen nhw ar y ffordd i'r Swistir. Edrychodd Miriam yn ofalus ar yr amserlen. Dyna Bregenz, meddai hi. Mae tren am 1/2 wedi 10, tren araf. Mae'n stopio am hwb tref ar y ffordd. Iawn, atebodd yr Americanwr. Mae bron 1 awr yn sbar dyn ni. Fe awn i weld München. Edrychodd y ferch anon syn. Gweld München? Y pam lai, atebodd e. Os arhoswn ni yma, heb fagiau, fe fydd rhywun yn dechrau gofyn cwestiynau. 1/4 awr yn ddiweddarach, roedden nhw'n eistedd mewn neuadd enfawr, yr Hofbrauhaus yng nghanol y dref. Roedd y lle'n llawn o filwyr a dynion busnes, ac roedd gweinyddesau pert yn dod â diodydd a brechdanau iddyn nhw. Archebodd Tyrone 2 goffi a 2 frechdan salami. Edrychodd ar Miriam. Roedd hi ddim yn edrych yn hapus o gwbl. Mae'n rhaid i ti ymlacio, meddai'r Americanwr. Roedd hi'n ddiogel gyda fi. Dydw i ddim yn gallu ymlacio yn y lle yma. Ond pam, gyfanodd e? Dechreuodd Adolf Hitler ei yrfa wleidyddol yn y neuadd yma, esboniodd y ferch. Rwy'n casau Hitler. Felly, rwy'n casau'r Hofbrauhaus hefyd. Roedd mwy o deithwyr ar yr ail dren nag ar y tren o Berlin, ac roedd rhaid iddyn nhw rannu compartment am y tro cyntaf. Ond pan gyrhaeddon nhw Kempton, gwagiodd y compartment yn sydyn, ac roedden nhw'n gallu siarad Saesneg am sbel. Soniodd Tyrone am ei obeithion am y dyfodol. Fydd rhaid i ni aros yn y Swistir am ychydig, meddai. Efallai cael i gynrychioli papurau Hearst yno. A beth amdana i, gyfanodd y ferch. O, fydd dim problem o gwbl. Ar ôl i ni, Entschuldigen Sie bitte. Tro Tyrone ei ben mewn fflach. Roedd dyn mawr wedi agor o drws a dod i mewn i'r compartment. Edrychodd Miriam allan ar yr eira oedd yn dechrau disgyn ar y caeau. Ond roedd Tyrone yn syllu ar y bythodyn roedd y dieithrin yn ei wisgo ar ei got fawr. Swastika oedd e. Bathodyn y blaid Natsiaidd. Roedd Miriam wedi cael cipolwg ar y bythodyn hefyd, ac oerodd ei gwaed. Roedd aelodau'r blaid Natsiaidd yn ffyllon iawn i'r mudiad ac i Hitler ei hunan. Oedd y dyn wedi clywed nhw'n siarad Saesneg? Os oedd y dyn yn ei drwg dybio nhw, byddai'n galw ar yr heddlu i'w restio. Ond oedd y dyn yn cymryd dim sylw ohonyn nhw. Tynnodd e lyfr o boced ei got fawr a dechrau ei ddarllen. Edrychodd Tyrone allan o'r ffenestr. Roedd y tren wedi dechrau dringo ac roedd e'n gallu gweld mynyddoedd yn y pellter. Roedd niwl yn cuddio copaw yn y mynyddoedd. Niwl a geira. Yn sydyn, rhoddodd y dieithrin y llyfr i lawr ar y sedd, a gofynodd i Miriam yn Almaeneg, ydych chi'n mynd yn bell? Oedd y ferch ei chalon yn ei gwrdd, ond penderfynodd hi ddweud y gwir, i'r Swistir. Nodiodd yr Almaenwr ei ben i gyfeiriad Tyrone. Mae gan eich ffrind ac yn Americanaidd, yn does? Gofynodd. Oes, atebodd Miriam yn dawel. Cyn rhyfel, fe daeth grŵp o Americanwyr i ymweld ac ysbyty Ulm, meddai'r dyn. Dyna sut dwi'n adnabod yr acen. Meddyg ydw i. Roedd Miriam yn rhy nerfus i siarad. O ba ran o America mae yn dod, gyfynodd y meddyg. Yn ffodus, roedd Tyrone yn deall y cwestiwn. O Efrog Newydd, meddai, Brooklyn. Nodiodd yr Almaenwr ei ben, a chododd y llyfr eto. Sylwodd Tyrone fod y tren yn arafu. Edrychodd drwy'r ffenestr, a gwelodd lori yn sefyll wrth ochr yr rheilffordd. Roedd grŵp o filwyr a phlismin yn sefyll o flaen y lori. Pan stopiodd y tren, daeth 2 blismon i mewn, ond arhosodd y milwyr y tu allan gan gyfeirio ei gynnau at ffenestri'r tren. Clywodd Miriam y drysau'n clepian, tra oedd y plismin yn dod trwy'r tren yn gofyn i bob teithiwr am ei bapurau. Roedd hi a Tyrone wedi tynnu ei dogfennau ffug allan yn barod, ond pan gyrhaeddodd y plismin i compartment nhw, neidiodd y meddyg ar ei draed. Yr un eiliad a'i llawr Americanwr i mewn i'r boced lle roedd e'n cadw'r drill. Ych bapurau chi, gwedodd un o'r plismin. Yna gwelodd e'r swastika ar frest y meddyg.
Esgusodwch fi, sir, meddai'n barchus. Dangosodd y meddyg ei bapur iddo. Fel y gwelwch chi, meddai. Meddyg ydw i. Trodd anodiodd ei ben i gyfeiriad Miriam a Tyrone. Mae'r nyrs yn fy helpu i ofalu am y dyn. Edrychodd y plismon arno, heb ddeall. Gwyddoni dydy e, esboniodd y meddyg. Mae e wedi bod yn gweithio'n rhy galed yn ddiweddar. Mae e'n sal yn ei feddwl. Rydyn ni'n mynd â fe i glinig yr SS yn y mynyddoedd. Trodd y plismon at ei partner. Doedden nhw ddim yn siŵr beth i'w wneud. Mae'r gwyddonydd ma'n werthfawr iawn i gynlluniau'r Führer, meddai'r meddyg. Mae e'n gweithio ar arfau cyfrinachol fydd yn ennill yr rhyfel i'r Reich. Dydw i ddim eisiau chi ei boeni o gwbl. Os bydd e'n troi'n ffyrnig, chi fydd yn gyfrifol i'r Führer. Cymerodd yr ail blismon bapurau'r meddyg ac edrych arnyn nhw'n ofalus cyn eu rhoi nhw'n nôl iddo. Iawn, meddai o'r diwedd. Chi ydy'r meddyg, herr doctor. Mae'n rhaid i ni barchu eich barn chi. Yna trodd y ddau ddyn ar ei sodlau a mynd ymlaen i'r compartment nesaf. Wrth i'r drws gau, cododd y meddyg ei lyfr eto a dechrau darllen, fel pen a bai dim byd wedi digwydd. Trodd Miriam ac esboniodd bopeth wrth yr Americanwr. Erbyn hyn roedd y tren wedi cychwyn eto. Trodd hi nôl at y meddyg a dweud, doedd dim rhaid i chi ein helpu ni fel yna, herr doctor. Mae papurau adnabod da ni. Rhoddodd y dyn ei lyfr i lawr. Yn wir. Gaf i weld, os gwelwch yn dda? Wrth gwrs. Rhoddodd i'r dogfennau iddo. Astudiodd y meddyg nhw am funud. Yna rhoddodd enw nôl i'r ferch. Mae'ch papurau chi'n iawn, frawlaen, meddai, a gwen fach. Gwasanaeth propaganda yn wir. Yna aeth ei wyneb yn ddifrifol. Na'n ffodus. Fydd Herr Davies ddim yn gallu croesi'r ffin gyda'r ddogfen yma. Edrychodd Miriam arno'n syn. Ond pam? Gyfanodd hi. Awr yn ôl, fe gyhoeddodd yr Unol Daleithiau ryfel ar yr Almaen, meddai'r meddyg. Mae'r heddlu wedi dechrau arestio Americanwyr yn barod. Esboniwch hynny wrth Herr Davies. Gwrandawodd Tyrone yn ofalus ar eiriau'r ferch, ac aeth ei wyneb yn dywyll. Nid Miriam, ond fe ei hun oedd y broblem nawr. Edrychodd Miriam ar y meddyg. Rydych chi'n aelod o'r blaid Natsiaeth, meddai. Pam oeddech chi'n barod i roi help i ni? Gwenodd y dyn yn wan. Mae'n rhaid i bob meddyg ymuno ar blaid Natsiaeth, atebodd. Yn y dechrau roedd rhai yn gwrthod ymuno, felly fe gollon nhw ei swyddi. Doeddwn i ddim mor ddewr â nhw. Rydw i'n dal i weithio. Ond dydw i ddim yn hoffi'r Natsiaid o gwbl. Dyna pam yr helpais i chi. Cymerodd e'r llyfr a'i osod yn ei boced. Fe fyddai'n disgyn o'r tren yn yr orsaf nesaf, meddai. Gaf i roi cyngor i chi. O cewch, wrth gwrs. Mewn chwarter awr, fe fydd y tren yn mynd trwy goedwig drwchus. Yna fe fydd e'n dechrau dringo rhyw serth. Weithiau, mae'r bobl sy'n byw yn y ffermdau ar lethrau'r mynydd yn neidio allan o'r tren pan fydd e'n arafu yn lle mynd mor bell ar ffin. Os neidiwch chi hefyd, gyda lwc, fydd neb yn sylwi arnoch chi. Mae'r llwybrau ar ochr dde'r cwm yn arwain yn syth at ffin y Swistir. Cododd y dyn ar ei draed. Roedden nhw'n cyrraedd ei orsaf. Ceisiwch osgoi, heddlu'r ffin, meddai'r meddyg yn sych. Fel arfer, mae'n hwn seithi heb rybydd. Fel roedd y meddyg wedi dweud, aeth y tren drwy goedwig drwchus, ac yna dechreuodd ddringo i fyny'r cwm oedd yn arwain at ffin y Swistir. Cododd Tyrone ar ei draed. Mae'n rhaid i fi fynd, meddai wrth y ferch. Arhosa di ar y tren. Fe groesi di'r ffin heb drafferth. Fe gysi ai gwrdd at ei heno neu bore. Ond cododd Miriam hefyd. Rwy'n mynd gyda ti, Tyrone, meddai hi'n dawel, ond yn bendant. Cododd yr Americanwr i ysgwyddau. Roedd ei cynlluniau wedi mynd o chwith. Trwy geisio helpu Miriam, roedd e wedi rhoi ei bywyd hi mewn perygl. Agorodd e ddrws y compartment, ac eithon nhw i mewn i'r coridor heb ddweud gair. Daethon nhw o hyd i ddrws a llanol a disgwyl yno nes i'r tren arafu. Gwelodd Miriam fod wyneb Tyrone yn drist, a gwenodd hi arno. Paid â phoeni, meddai hi.
Mae'r eira'n drwchus fan yma, fe byddwn ni'n glanio'n ddiogel. Roedd yr Americanwr yn edrych trwy ffenestr o drws. Roedd y tren yn arafu bob eiliad. Wyt ti'n bario'r Miriam? Ydw. Agorodd Eynon y drws. Yr eiliad yna, clywodd Miriam gamau yn y coridor. Roedd milwr ifanc yn dod ati nhw yn cario reifl ar ei ysgwydd. Trodd hi nôl at y drws. Roedd Eynon wedi neidio'n barod. Ffetrusodd y ferch ddim. Taflodd ei hunan drwy'r drws agored a glaniodd ar yr eira meddal wrth ochr yr rheilffordd. Hei! Edrychodd hi fyny. Roedd y milwr yn sefyll wrth y drws. Oedd e'n mynd i seithi ati. Anghofias di gair drws, Fraulein, gwedodd y milwr gan roi clep iddo. Bydd yn fwy ofalus y tro nesaf. Heil Hitler! Erbyn hyn roedd y tren wedi mynd heibio. Cododd Miriam ei llaw ar y milwr ifanc. Yna aeth hi ymuno â Eynon. Am hen yr awr, roedd e'n wedi cyrraedd bwlch yn y mynyddoedd. Roedd hi'n dal i fwrw eira ac roedd hi'n dechrau tywyllu. Doedd nhw ddim yn gallu gweld yn bell, ond roedd Eynon yn gwybod bod rhaid iddyn nhw ddal i ddringo. Roedd Miriam yn teimlo'n blinedig iawn. Roedd hi wedi cael bywyd caled yn Berlin a doedd hi ddim mor gryf ar Americanwr. Baid y phoeni, meddai Eynon wrthi. Pwys arna i, dydy'r ffin ddim yn bell. A dweud y gwir, doedd dim syniad gan Eynon pa mor bell oedd y ffin, ond oedd e ddim eisiau Miriam ddigaloni. Byddai'n hwn rhewi ar y mynydd yn y nos. Yn sydyn, clywson nhw leisiau dynion yn y pellter. Roedd y dynion yn siarad Almaeneg. Fan yma, meddai Eynon, gan ddal braich y ferch. Roedd yn rhy hwyr. Halt! Halt! Roedd lleisiau'r dynion mor oer ar eira. Tynnodd Eynon hi ar ei ôl, ond roedd hi'n rhy flenedig i gymryd cam arall. Eynon, erfyniodd hi. Mae'n rhaid i fi orffwys am foment. Rhoddodd ei freichau o gwmpas ei chorffi. Ond yn sydyn tynnodd Miriam i ffwrdd oddi wrtho. Edrychodd e arni hi'n syn. Roedd hi wedi tynnu'r drill o boced ei got fawr, ac roedd hi'n cyfeirio'r drill at o fe. Miriam, be roedd hi'n neud? Gyfanodd e. Cer mlaen, meddai hi. Achub dy hunan. Miriam, paid â bod mor hirt. Ond fel ateb, trodd y ferch y drill at ei brest ei hunan. Cer mlaen, gwedodd hi. Neu, fel lada i fy hunan. Cer mlaen. Doedd ddim dewis ganddo. Roedd ei gynllun wedi troi'n hunllef. Aeth ei ymlaen i fyny'r llethr. Clywodd e'r lleisiau eto. Yna aeth ei waed yn oer. Roedd rhywun yn seithi. Crac, crac, crac. Ar ôl y chweched ergyd, aeth y drill yn ddistaw. Torodd rhywbeth yn meddwl yr Americanwr. A dechreuodd e redeg yn ôl i lawr y llethr, ond trawodd ei droed yn erbyn carreg a theimlodd ei hun yn syrthio. Agorodd Eynon ei lygaid yn araf. Roedd popeth o'i gwmpas yn wyn. Eira? Na, nid eira, ond waliau gwyn. Trodd ei ben i'r chwith, a gwelodd ddyn bach yn eistedd wrth ochr y gwely gan syllu arno. Roedd y dyn yn smygu sigaret ac yn edrych trwy bapurau ffug Eynon a diddordeb. Roedd wyneb y dyn yn denau ac roedd ei lygaid mor finiog a llygaid carlwm. Madeiwch i fi, efer dyn bach yn sydyn. Fe ynghofiais i brynu sigarenau y bore yma. Rydw i wedi agor eich pecyn o Lucky Strike. Roedd nhw ar y bwrdd gyda gweddill eich stwff chi. A dweud y gwir, Herr Davies, rydw i'n dwlu ar sigarenau Americanaidd. Roedd y dyn yn siarad Saesneg ond ag acen gref. Ceisio Eynon godi o'r gwely, ond teimlodd boen ofnadwy yn ei goes chwith. Ydych chi wedi dorri eich coes, efo'r dyn bach? Fe dreulioch chi noson yn yr eira, ond rydych chi'n ifanc a heini, byddwch chi ddim yn cymryd amser hir i wella yn ôl y meddyg. Ble rydw i? Gyfanodd Eynon. Yn eich ysbyty. Rwy'n gwybod hynny ebet Eynon yn grac, ond ble? Yn yr Almaen? Siglodd y dyn ei ben. Nag yn y Swistir, meddai. Gobeithio bod hynny'n iawn gen i chi. Does dim llawer o bobl yn cisio dianc o'ch Swistir i'r Almaen. Cododd calon o'r Americanwr tipyn. Roedd merch gyda fi, meddai. Roedden ni'n ceisio croesi'r ffin gyda'n gilydd. Mae'n rhaid i fi gysylltu ar heddlu. Chwythodd y dyn bach fwg at y ffenestr. Fournier ydy fe enw i, meddai. A phlismon ydw i. Llwyddodd Eynon i godi dipyn ar y glistog gweithaf y poen. Miriam Jacob ydy enw'r ferch, meddai. Ond roedd enw ffug ar ei phapurau hi. Tynnodd Fournier lyfrnodiadau o'i boced frest a'i agor. Miriam Jacob neu Dagmar Sachs,
meddai. Gafodd i arestio gan yn milwyr ni neithiwr. A arestio? Cododd ysbryd Eynon yn syth, felly doedd Miriam ddim wedi marw. Do! Diffododd Fournier y sigaret yn y blwch llwch. Roedd drych gyda hi, fe seithodd hi at ein dynion ni, ond llwch chafodd neb i anafu. Roedd e'n un meddwl mae milwyr Almaenig gyda nhw, esboniodd Eynon. Fe dynodd Miriam a dryll o boced fy nghod fawr, roedd hi'n ceisio achub fy mywyd i. Cododd Fournier i ysgwyddau. Beth bynnag, meddai. Fe oedd nhw a hi garchar Zurich y bore yma. Erbyn hyn roedd pen Eynon yn dechrau troi. Beth fydd yn digwydd nawr, gyfanodd. Mi chi, na gennyr i fi ar ferch. Fe fydd hi'n cael ei hanfon yn ôl i'r Almaen, efo Fournier. Mae phapurau hi'n ffug, heb sôn am y seithi neithiwr. Ond mae'n rhaid i chi wneud rhywbeth, efo Eynon. Roedd ei lais yn codi bob eiliad. Roedd Miriam yn ceisio achub fy mywyd i. Gwenodd Fournier yn wan. Dim ond plismon ydw i eich Davies, meddai. Y gwleidyddion sy'n penderfynu pethau fel yna. Mae'n rhaid i fi siarad ar rhywun ar llys genad Americanaidd, gwedodd Eynon. Cododd y plismon ar ei draed. Fe sonia i am eich stori yn fy adroddiad swyddogol, meddai. Falle y bydd rhywun yn Zurich yn cymryd sylw, ond dydw i ddim yn obeithiol. Mae trosedd Fraulein Jacob yn rifrifol iawn. Aeth ei at y drws, yna trodd yn ôl yn sydyn. Mae'n rwg gen i, meddai. Rydw i wedi mynd eich sigarenau chi. Edrychodd Eynon ar y pecyn o Lucky Strike yn llawr plismon. Cymerwch nhw, meddai'n ffyrnig. Ar wy ddim yn smygu! Ar ôl y sgwrs ar plismon Fournier, roedd bywyd Eynon Davies yn hunllef. Doedd e ddim yn gallu gadael i wely oherwydd ei goes, a doedd neb yn yr ysbyty yn siarad Saesneg yn iawn. Roedd e'n awyddus iawn i ddefnyddio'r ffôn, ond doedd hynny ddim yn bosibl. Doedd dim ffôn ar y llawr yna, a doedd neb yn barod i fynd ag i'r swyddfa i fyny'r grisiau. Gorffwys, gorffwys, gorffwys. Dyna'r unig gair o Saesneg roedd y meddygon a'r nyrsys yn ei wybod. Roedd e'n teimlo ei fod e mewn magl. Ysgrifennodd e lythyr at y llysgenhadaeth yn Bern, ond chafodd e ddim ateb. Trwy'r amser roedd e'n edrych trwy ffenestr ei ystafell ar y mynyddoedd gwyn ac yn meddwl am Miriam. Pam roedd hi wedi cymryd y gwn? Pam? Weithiau, roedd e'n meddwl ei fod e'n mynd yn wallgo. Oedd e yn y Swistir? Neu yn yr Almaen o hyd? Oedd y Gestapo wedi paratoi popeth mwyn dal ei ffrindiau fel Olaf Meyer a'r meddyg ar y tren hefyd? Yna, un brynhawn, gwelodd e gar mawr di yn gyrru mewn i faes parcio'r clinig. Pan welodd e faner yr unol daleithiau arno, dechreuodd ei galon guron gyflymach. Daeth dau ddyn allan o'r gar. Roedd un ohonyn nhw'n gwisgo siwt dywyll ddrud ac roedd y llall yn gwisgo dillad sarjant yr heddlu milwrol. Arhosodd y sarjant wrth y car, gan bwyso ar y bonet ac agor pecyn o gym. Daeth y dyn arall yn syth a drws ffrynt yr ysbyty. Am hen munud agorwyd drws Eynon, a daeth y dyn yn y siwt dywyll i mewn. Mr Davies, gyfanodd yn Saesneg. Ie. Joe Harrison ydw i, ysgrifennydd yr llysgenad, Matthew Birch. Doedd y llysgenad ddim yn gallu dod, mae anwyl arno fe. Edrychodd Eynon anon syn. Doedd e ddim wedi disgwyl i'r llysgenad ei hun ddod. Eisteddodd Harrison wrth ochr y gwely. Tynnodd becyn o gwlwas o'i boced frest, taniodd un ohonyn nhw a dechrau pysychu ar unwaith. Rydych chi wedi achosi llawer o drafferth yr llysgenaid, meddai wrth Eynon pan oedd e wedi cael ei anadl yn ôl. Fi? Wel, nid chi yn bersonol, cyfaddefodd Harrison. Ond y plismon Fournier. Fournier? Roedd Eynon bron wedi anghofio'r dyn bach. Ie. Daeth e'r llysgenhadaeth i siarad yn ei amdano chi. Wrth gwrs, roedden ni wedi clywed amdano chi'n barod ac roedden ni'n gwybod eich bod chi'n diogel yn yr ysbyty yma, felly doeddech chi ddim yn broblem i ni ar y pryd. Tynnodd ar y gwlwas eto, heb ysychu'r tro yma, ond heb lawer o bleser chwaith. O'r un fe soniodd Fournier am y ferch oedd wedi croesi'r ffin gyda chi. Miriam Jacob, meddai Eynon, a dechreuodd ei galon guron gyflymach. Ie, Miriam. Dywedodd Fournier y stori wrthai. Fe fo'n dawais i gyda diddordeb, ond doeddwn i ddim yn gallu helpu o gwbl. Roedd y llysgenad i ffwrdd am yr wythnos, a doeddwn i ddim yn gallu ei boeni e. Rhoddodd Eynon ei ben ar y glistog. Roedd e'n teimlo'n flinedig iawn. Felly, roedd y plismon bach wedi ceisio helpu, ond yn ofer. Roedd Harrison yn dal i siarad.
Dyna pryd nes i'r camgymeriad cynta, meddai danwch neidio. Fe adawais I ffwrniau ffonio asiantiaeth Reuters o'r llys genhadaeth. Fe adroddodd e'r stori wrthyn nhw, gan dan I sylw arbennig at ddewrder y ferch a sut oedd I wedi ceisio achub eich bywyd chi. Rhwbiodd Harris yn ei dalcen cyn mynd yn ei flaen. Fe gysylltodd Reuters yn Zurich a phapurau Hearst yn Llundain. Cyn bo hir fe ges I alwadau ffôn o Fleet Street I ofyn a oedd y stori'n wir. Roedd rhaid I fi gadw ffwrniau'r yn y llys genhadaeth dros dro I ateb yr ymholiadau. Edrychodd yn drist ar y pecyn o gwrwas. Mae'r plismon anhoff iawn o sigarennau Americanaidd, meddai. Ac mae'n smygu'n ddibaid. Dyna pam rydw i'n gorfod smygu gwrwas yn lle fy sigarennau arferol. Beth am Miriam, gyfynod Tyrone yn eiddgar. Wel, meddai Harrison. Fe gysylltodd papurau newydd Hearst yn Llundain a'i prif swyddfa yn Efrog Newydd I ddweud bod I ddewis ifanc brydferth wedi achub bywyd un o hoff o hebwyr Randolph Hearst ar ôl taith beryglus trwy'r drydydd Reich. Ond nawr, roedd awdurdodau'r Swistir yn bwriadu anfon y ferch yn ôl i'r Almaen I gael ei lladd gan y Gestapo. Stopiodd yn boment I gymryd anadl. Am hyn yr awr, roedd papurau Hearst Efrog Newydd wedi cysylltu ar Tŷ Gwyn yn Washington. Beth roedd yr arlywydd Roosevelt yn mynd I wneud am y mater, O'r etrannoedd fe ges I alwad ffôn o'r Tŷ Gwyn. Ble mae'r llys genad, gyfynod nhw? Mary William ydwn I, a gaeth I nyfflon o draed moch yna I wedyn. Eisteddodd Tyrone I fyny yn y gwely. Ond beth am Miriam, gyfynod eto? Diffoddodd Harris yn ei sigaret. Mae Miriam yn iawn, atebodd. Mae hi allan o'r garchar, mae hi'n aros yn y llys genhadaeth am y tro. Ond beth am y dyfodol? Fydd hi'n gorfod mynd yn ôl i'r Almaen. Siglodd Harris yn ei ben. A fydd, meddai. Pan fo'r Tŷ Gwyn yn gicio, yn rhoi gorchymyn I Matthew Birch, mae e'n gweithredu ar unwaith. Mae Llywodraeth y Swistir wedi cytuno I anghofio'r holl fater, y papurau ffug, y seithi, popeth. Mae Miriam yn gweithio'n swyddogol I bapurau Hearst, ac fe fydd hi'n derbyn trwydded deithio Americanaidd cyn bo hir, gyda llaw. Mae hi wedi anfon y cerdyn ma atoch chi. Tynnodd ei gerdyn o'i boced, a'i roi I Tyrone. Llun o bern oedd e, ac ar y cefn roedd Miriam wedi ysgrifennu, Gwellan fian. Rwy'n dy garu di. Cododd Harrison ar ei draed. Mae'r llys genad yn edrych ymlaen at gwrdd â chi, Mr Davies, meddai. Fe bydd rhaid I chi ymweld â ni yn Bern pan fyddwch chi wedi gwella. Cymerodd e'r gwrwas a'i rhoi nhw yn ei boced. Yna gwenodd am y tro cyntaf. Am peidiwch â dod am mysu ffwrniau gyda chi, meddai. Fe byddai'r plismon yna'n gwerthu ei fam gi am becyn o Lucky Strike.